lagi lu. Ayo kita kemari. Bang, serampang serimping. Ketemu dalam selampe. Siapa tuh di samping? Ini rombongan besan baru pada sampai. Rombongan besan baru pada sampai. Ya bang, aku kan rombongan palang pintu kali. Bang kereta. Ya. Bang, rumah gedongan rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Nggak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Kalau lewat sini kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung ini kudu permisi bang. Aku kudu lah. Permisi bang. Bang, sebelumnya ayah meminta maaf beserta rombongan udah selanang selonong di kampung abang. Dan ayah juga mengucapin salam bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Bang, ayah datang ame rombongan besan dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Oh, lu bilang mau diterima di sini. Iya bang. Iya. Bang, Ya. Gak salah abang makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Jelas bang. Gak salah abang datang kemari, apa maksud dan tujuannya? Oh, jadi abang belum dikasih tahu sama juragan abang. Maksud dan tujuan ayah datang kemari. Belum bang. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Neng Mia yang di dalam, mana mungkin nih Bang Wahyu ayah datang kemari. Oh, jadi lantaran untuk Neng Mia. Iya. Lu nih yang mana? Nih yang mana? Ada tiga di sini. Mana ada tiga? Satu, satu tukang cuci piring. Cuci piring. Iya, kedua. No, tukang uduk dari belakang. Oh. Yang ketiga, juragan gua. Yang Sama cantik. Bang Wahyu. Yang mana tuh? Namanya siapa namanya? Namanya siapa? Bapaknya. Bapaknya. Lu mau bikin BPJS? Komplit amat. Komplit amat kayaknya. Ini bapaknya siapa tadi? Bapaknya siapa? Muhammad Umar. Benar Pak. Nanya yang kamu, gue kan Salah. Harusnya. Bang, Ya. ya. Salah bang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah bang datang kemari, Neng Mia udah ada. Waduh, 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 ayo, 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 ayo. Kita pulang. Oh, udah ada punya gimana ini? Jadi, dari mana? Enggak. Mau jadi? Bang, cerocok kobaran tina kuburan Islam biar ayo ngajin bang. Biar tuh Neng Mia udah ada yang punya, tetap nih Bang Wahyu yang bakal jadiin. Jadi, apa kelasnya? Yang lebih Oh iya. Bang, Ya. jeruk kuburan Cina. Salah bang. Lupa kita. Bang, duri terbang tinggi, makan tinggi jangan ditangkap. Karena salah abang datang kemari, emang di kampung abang gak ada yang cakep. Lu ada yang cakep, Bang. Kamu anak. Perawan lebih cakep apalagi nenek-nenek dibedakin. Bisa gurih. Emang bener bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi, kalau ditangkap dia bakalan mati. Bang, ayah datang kemari bukan lantaran anak perawan sono nggak ada cakep, lantaran Neng Mia udah nyangkut di hati Bang Wahyu. Udah nyangkut di kabel melayang. Layangan nyangkut di kabel mah. Udah lanjut dah. Bang, Ya. jalan-jalan ke Senayan, hati-hati jalanan licin. Daripada niat abang nggak kesampaian, mungkin mati apa mau mati. Lu batangan mau mati mau ya. Jauh kita no dari seberang sono bang. Iya, dari masih ke jauh. Iya. Udah tak. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, nasi pun udah menjadi bubur bang. Biar ayah mati sampai berkarang darah, setapak kaki pun ayah nggak bakal Buset! Kata gua muka gua udah begini. Bang, Ya. woi bang, Apa? Motornya kali. Bang, Ya. apa ya? Bang, ikan mulut mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Di itu bagi ini abang masuk sebelum penidul persyaratan. Persyaratan luar. Oh, jadi ada persyaratannya bang. Ada. Ada bang. Ayo mau apa lu? Bang, tukang minyak membawa surat, surat dibaca isinya Yasin. Iya. Berapa banyak abang punya syarat-syarat yang abang pinta udah ayah siapin. Oh. Udah siapin. Iya, yang Apa pertama boleh ya. tahu? Apa tuh? Apa tuh? Syarat pertama sebutin. Syarat pertama bang, bang jalan-jalan ke Pejaten, makan donat, minum jus melon. Gua mau nanya sama pengantin, udah disunat apa belum? Coba tanya dulu, tanya. Tanya. Woi, tanya dulu. Udah siap kawin, udah sunat belum? Udah belum? Udah rapi, Iya, Bang. udah rapi. Dua kali, dua kali. Mana kalau senangnya? Udah kelihatan helmnya, udah kelihatan. Helmnya udah kelihatan. Syarat yang kedua bang, Ya. bang kuda lumping dari Tangerang, kedipin mata cari Gede menang. amat itu kuda. Masak kuping biar terang, Lang Endul gua punya palang pintu. Oh, jadi abang punya palang pintu bang? Punya bang. Kita punya palang pang. Iya. Bintang seawan-awan ayah hitungin berapa beribu satu. Ya. Berapa banyak abang punya jagoan? Ayah bakalan aduin satu persatu. Buset. Yang mana nih? Kita nih, kita pilih. Jagoan gua. Jagoan gua nih, jagoan gua udah lama nih di Banten. Apa ilmu? Bukan, ketinggalan rombongan. Bang, asal lu tahu. Iya, kenapa? Kemarin di dalam musola 33 malam. Ngapain bang? Kekunci. Si sial, gua mau kecikir. Bandel lu, men. Satu, asain lu. Geber. Jangan takut-takut. Hop, hop. Oh bang, bang, lagi nyontek tadi. Oh, teman nyontek. Salah, Bang. Coba keluarin, Tong. Maluan lu. Bang, saya punya pantun buat abang. Kemarin kali berjualan ini. Buset. Jadi lu pengen beli permen gua? Iya bang, bapak keluarin. Gua turun buru gua, buru nih. Ini jus gua. Jurus gua nyontek berarti. Iya, ayo, baru ini. Buat, buat. Ya bang, asalnya. Asalnya emang ubi apa tape? Keras. Eh, dah. Mana lagi bang? Jagoan lu bang. Masih ada. Mana? Keluarin. Apa ya? Nih. Mega dia udah. Tuh, makanya dua bakul, Bang. Kalau sih kalau malam. Ini malam aja. Makanya Maya rugi yang punya dia, Bang. Bisa jadi. Makanya tambah terus. Lu coba keluarin, Tong. Keluarin jagoan lu. Apa itu ditusuk pelatih? Nggak tahu lah segalanya. Betapa banyak jagoan pasti. Goyang, gua goyang, goyang. Goyang. Woi, goyang. Rusia tuh goyang punya kita ya gua. Bang, eh bang. Eh, gua juga punya. Oh, punya lu, Bang. Coba keluarin, Bang. Punya tujuh tujuh jahitan bang. Tenang itu, Bang. Ini pertama. Ya, apa? Nggak, apa? Apa nih? Eh bang, tapi pribadi konten baru niat biar jangan terus. Ya. Jadi jangan main, ngeliat kita beli dulu. Coba lu keluarin. Coba. Selamat. Cukup. Sial, aku lembek. Mana lagi bang? Masih ada. Ada. Banyak, Bang, gua mah, Bang. Keluarin. Nih. Kurang kebal haus nih. Buat cewek. Gua, bang. Oh, lu. Eh bang, udah kehujanan panas panasan. Buset, hebat tuh orang tuh. Tungguin bapaknya naik beca. Sial, kata gua mau ngapain ja, kata gua masih. Apa? Gua jurus tadi. Ah, Bran. Mana gua, bang. Oh, jalan gua. Ya bang, aku punya pantun. Kemarin bang, nak pancing pakai bakul walaupun dari air. Oh gitu bang, kemarin dari air. Ya keras apa? Tangkap dulu, yang jelas. Dua, gurih, ja, ja, ini, mepet, gurih, anjay. Ah, terak. Masaknya. Mana suara ini, Mesias? Baik kali ya. Iya. Cepat permulur. Ya, kita lincah nih anak nih. Umpannya apa kali? Umpannya. Ya. Ya, anak gua ini mah. Laki kembali amat sama cewek salah. Mana lagi bang? Ada. Ada. Apa ini? Air nih. Ini, Ada Tukang air. bang, 3 hari 3 malam di Gunung Santri. Kamu itu. Nol apa tuh? Kita minta. Sosial, kata gua mah ini pikir. Coba lu keluarin. Eh bang, gua punya pantun buat lu. Apa tuh? Tuh alang-alang, alang-alang. Udah, Lu punya bini? Gua belum punya bini, bego. Ayo kebot, ayo keburuan kebot. Tadi gua panas masak nasi menjadi bubur. Walau gua mati berkelang darah, setapak kaki pun gua tak mundur. Oh, mundur. Ayo deh, ada. Mundur dia. Kamu mundur itu banyak orang. Kebot, terus. Sing kencang. Nah, ya. Pegang aja. Terus. Terus. Oh, gebrengnya nggak ada ya? Tabungan orang. Tabungannya 2.000-an mah ini. Ayo dong, jangan sampai kalah. Iya. Jangan sampai kalah. Kebot habisin ayo lah. Mana lagi bang, jagoan lu bang? Keluarin, keluarin lah. Tebe. Ini. Sial. Lu aja jangan kuping gua sial. Waktu gua budak kuping gua. Nama air metro itu dulu apa? Eh bang, di mana baju udah temen bacok lu. Gua jadi lantaran ke bang. Iya, teman tolong. Jangan mandi. Ya lu mah jangan mandi sial, kita tergolong. Iya, bang. Gua jadi nama lu Bang aja. Kenalin nama ayah Batu Subur, petapanya dan sumur. Eh bang kalau meninggal. Hasil. Terus, bre, terus. Ngomong ke belakang gua, jadi begini aja. Pegangin bang. Ya, ayo. Ayo mainin goloknya. Mulai. Terus. Kamu udah kepanasan ini. Satu dua kali gua ya. Kentong punya Aduh, kentong punya gua kentong. Kayak bener-bener gua capek. Mau minum golok nih. Ya udah. Apa tuh kamu? Ngomongin tuh anak ngawas. Gua siangan, gua siangan. Siangan lu. Tak kayak perang. Yang gantian mana? Jeng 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 jeng, ayo. Oh, ambil, ambil, ambil. Ya. Gitu doang bang, siapaan lu bang? Ya. Ada lagi bang? Ada. Satu lagi. Satu lagi. Ya. Ada. Ya. Oh jadi gua. Ayo. Gua gua. Iya. Ayo bola gua. Oh, gondrong. Iya, Sama gua juga. Wah, ini gondrong-gondrong. Iya, kamu makanan doang guys ya. Ya bang, ya. Lu mau ngalang-ngalangi juragan gua buat duduk di bangku pelaminan. Oh jadi juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan bang? Lah tuh bener. Bangkunya gua patahin. Kurang ajar banget ya orang. Ayo, gua taruh di ubin. Ubinnya gua congkel. Mau apa lu? Lu mana? Ayo. Kurang ajar. Gua taruh di kamar. Lah gua ikut. Ya, tentang kamar lu pasti udah enak bang. Biasa. Lu nggak tahu gua? Kagak bang. Lu kenalin nama gua sebelum tari. Orang ganteng mata jeli. Musuh nggak pernah gua cari. Ada musuh pernah gua cari. Oh jadi pantai lu ganteng. Ganteng. Mata lu jeli. Iya, bayar gua Lu gede. kagak mau lari nih. Aduh kagak mau. Gua yang lari gimana? Ya jangan. Lagi main. Ayo bang. Iya, gua tadi. Udah tadi. Eh bang, bulan lu jangan hitung-hitung bentar Rawi gua keblon. Ya, gua malu sama orang Bang Bilong. Kalau anak Betawi kagak bisa aja main pukulan bang. Udah pasti bang. Atuh. Udah pasti ngajak sama pukul bang. Iya. Kalau nggak percaya bentar aja tes dah. Ntar ya belakangnya ya. Eh bang, undur-undur jalannya mundur lo bang. Itu nggak ayo pancingin. Ya lebih baik lu pada mundur lah. Udah lubang hidung lu jangan pada gua kancingin bang. Udah gua terlanjur palang bang, udah panas udah ayo lah. Iya. Ayo, Gua saya, Bang. Bikin cepat, bikin kamus, lebih cepat lebih bagus. Satu. Dua. Dua. Oh siap lu. Lu makan emang. Udah tadi kan sono. Udah ayo lama. Tadi bagi bareng. Tuh, ini. Ayo, buruan. Ayo. Kencang dikit. Ya, semangat. Panas. Waduh. Udah dong. Salah, Ada cepet. Alhamdulillah. Kalau ada mau tambahin lagi lah. Ayolah, makin banyak pengalaman lah. Siapa ya? Iya. Malu-malu. Oh, dah, dah, dah. Kalah. Bang, mainnya main ke hutan. Ya gua udah 3 tahun. Kata bapak, kata dia bapak gua begitu amat ya. Udah cepetan. Ayo, cepat. Ya lah. Kebuat Eh bang, Ya. lu kenalin aja punya golok si 3 kilo. Ya. Udah gua ukur 12 ya lo bang. Pasti gue. Eh, kalau ngomong jangan tau kolok-kolok. Ya. Toko banyak padat nonton di polo lo. Keluarin. Bisa. Ini 7 malam 7 hari nih gua punya nih. Nih lagi nih gua punya main-main golek. Cepat. Ada golok ya? Eh, cepat. Gua bentar golok-golok bentar. Oh. Sial. Punya beli ketek. Eh, dah. Udah beneran. Beneran ya? Cepat. Yang panas. Ayo, ayo. Ini bang, bener bang. Ayo dah, sini panas. Cepet ya, cepet ya. Udah cepat. Ayo dah. Asli nih. Hoak. Gebret, gebret. Udah kebagian aja, udah. Udah. Udah, kemarin berarti. Mana? Ambil deh. Kalah gua. Ada apa, Bang? Habis. Ada habis. Eh bang, mangga bunga sebarang mangga, mangga satu, Ayo bangga bunga sebarang mangga, nantu kayak Bang Wahyu ya air Alhamdulillah udah diharap-harapin sama Bang. Emang silaturahmi bukan cuma lebaran, kalau bisa setiap hari dengan penuh kesadaran. Menang kalah kagak jadi persoalan, yang penting kita jalin tali persaudaraan. Bener itu bang.